Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Спорты зымӕгон хуызтӕ чи уарзы, уыдонӕн къахдзоныгътыл абарыны фадат фӕзынд Цъоны. Генийы мысгӕ Пушкины амӕлӕты боны йӕ цырты размӕ ӕрӕмбырд сты йе сфӕлдыстады табугӕнджытӕ. Хуссар Ирыстонаг спортсментӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой ленкӕнынӕй Эссентукийы уагъдцӕуӕг турниры. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц тӕрхондонон системӕйы кусджытӕ. Тӕрхондонон системӕйы кусджытӕ ӕмӕ ветерантӕн сӕ профессионалон боны цытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Арфӕ дзырдӕуы. Стыр бузныг уын зӕгъын уӕ архайд уӕ активон ӕмбӕстагон позици, объективон, раст ӕмӕ ӕгъдауджын уӕвыны тыххӕй. Ныфс мӕ ис, ацы миниуджытӕ дарддӕр дӕр сымахӕн кӕй ӕххуыс кӕндзысты уӕ разылӕууӕг хӕстӕ эффективонӕй скъуыддзаг кӕнынӕн. Сӕрмагонд арфӕйы ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ мӕ зӕгъын фӕнды тӕрхондонон системӕйы ветерантӕн, кӕцыты фӕрцы бынӕвӕрд ӕрцыд стыр профессионализм ӕмӕ службӕйыл иузӕрдион уӕвыны традицитӕн. Мӕ зӕрдӕ мын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, бинонты амонд ӕмӕ ӕнтыстытӕ уӕ зын, фӕлӕ ахсджиаг архайдӕн. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад кусдзӕн республикӕйы уӕвӕг бомбӕтӕй ӕмбӕхсӕн бынӕттӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныныл. Куыст цӕудзӕн бацӕттӕгонд проектмӕ гӕсгӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Тедеты Розӕйы репортажы. Республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрад паддзахадон телеуынады бӕстыхайы бын уӕвӕг бомбӕтӕ ӕмбӕхсӕн бынат сифтонг кодта улӕфӕнтӕ хъахъхъӕнӕн противогазтӕй. Бомбӕтӕ ӕмбӕхсӕн бынӕттӕ ныры рӕстӕджы дзуапп нӕ дӕттынц ӕмбӕлон нормӕтӕн, цӕмӕй сӕ адӕм уой уымӕн. Противогазтӕй сӕ сифтонг кӕнын нырма у фыццаг къахдзӕф. Фӕнд кӕнынц сӕ нымӕц сын фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ сӕ ӕндӕр бомбӕтӕ ӕмбӕхсӕн бынӕттыл дӕр байуарын. Уӕлвӕткон уавӕрты рӕстӕджы уыдон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты адӕмы бахъахъхъӕнынӕн. Мы получили вот такие вот противогазы, ПМК-3 фильтрующие противогазы для защиты дыхательных путей от воздействия химического или биологического оружия. Нами было получено вот такие современных противогазов 752 штуки, которые будут на данный момент храниться в здании телевидения, в бомбоубежище под зданием телевидения, и в случае необходимости они будут раздаваться населению. Республикӕйы бомбӕтӕ ӕмбӕхсӕн бынӕтты се ппӕты дӕр хъӕуы ӕркӕнын ӕмбӕлон уавӕрмӕ, уымӕн ӕмӕ ныры рӕстӕджы сты тынг ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ сӕ ахӕм хуызы адӕмӕн уӕвӕн нӕй, уӕлдайдӕр та цалдӕр боны. Ацы хъуыддагӕн ирд цӕвиттон уыд 2010 аз, уӕд бомбӕтӕ ӕмбӕхсӕн бынӕттӕ цӕттӕ нӕ уыдысты, республикӕйы территорийыл цы хӕстон архайдтытӕ райдыдтой, уыдонмӕ. Адӕмы уӕвынадӕн сӕ нӕ уыд хуымӕтӕг уавӕртӕ дӕр. Ацӕугӕ азты фӕлтӕрддзинад хынцгӕйӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрад Ӕдасдзинады советмӕ фӕндон бахаста, цӕмӕй ӕмбӕлон уавӕртӕм конд ӕрцӕуой хъахъхъӕнӕн арӕзтӕдтӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ӕмбӕстагон хъахъхъӕнынады хайад бацӕттӕ кодта ӕмбӕлон проект дӕр. Разработан государственный план по реализации, обустройству и оснащению бомбоубежищ и защитных сооружений, которые на сегодняшний день у нас находятся в очень плохом состоянии. Они ничем не оборудованы и сегодня они не отвечают ни одним требованиям. И нами разработан план, согласно которому все бомбоубежища будут оснащены всеми первичными средствами на в случае чего, чтобы, не дай бог, мы могли укрыть наше население. Бацӕттӕгонд проекты Уӕлвӕткон уавӕрты министрад бахынцыдта ӕппӕт дӕр бомбӕтӕ ӕмбӕхсӕн бынӕтты ӕмбӕлон ӕгъдауӕй сифтонг кӕныны тыххӕй. Разработан план, в котором учитывается весь инвентарь и все оборудование, которое необходимо для обустройства бомбоубежищ и защитных сооружений, а также там предусматривается закупка двухъярусных кроватей со всеми комплектующими, матрасы, подушки, одеяла, а также баки для хранения воды, средства для фильтрации воздуха, огнеупорные двери, средства связи, медикаменты всякое и тому подобное. Хихъахъхъӕнӕн арӕзтӕдты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕй сифтонг кӕныны фӕдыл проект ӕркӕсыны нысанӕн ӕрвыст ӕрцыд республикӕйы Ӕдасдзинады советмӕ. Тедеты Роза, Медойты Ринат, Икъаты Александр, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы туризм райтынг кӕнынӕн ис хорз уавӕртӕ. Туристтӕм фыццаджыдӕр стыр цымыдисдзинад сӕвзӕрын кӕндзысты рӕсугъд ӕрдз ӕмӕ историон цыртдзӕвӕнтӕ. Афтӕ ма нӕм ис хорз къуылдымтӕ спорты зымӕгон хуызтӕй архайынӕн базӕтӕ саразынӕн. Алкӕцы бӕстӕйы экономикӕйы дӕр туризм у иууыл сӕйрагдӕр индустритӕй сӕ иу. Хуссар Ирыстоны бирӕ бынӕттӕ ис, кӕцытӕм гӕнӕн ис туристтӕ ӕрхонын. Цӕмӕй ныры рӕстӕджы нӕ республикӕйы туризм размӕ рацӕуа, уый тыххӕй фыццаг рады дӕр хъӕуы паддзахадон программӕ туристон маршруттӕ ӕмӕ интернет-рекламӕ саразын ӕмӕ ахӕм хуызы туристты хъусдард нӕ республикӕмӕ здахын. Ныры рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны нӕй туристон центртӕ. Чи нӕм ӕрцӕуы, уыцы туристтӕ фыццаджыдӕр бахатынц сӕрмагонд гидтӕм. Уыдон сын равдисынц Хуссар Ирыстоны хъӕздыг ӕмӕ рӕсугъд ӕрдз, историон бынӕттӕ, адӕймаджы цӕст сӕхимӕ чи здахы, ахӕм мӕсгуытӕ. Абоны бон хъӕуы государственная программа развития туризма. Раздӕр мах мӕнӕ Аполлон уыдис Саулохты Тамара, йӕ сарӕзта медалӕ Северный Кавказ фӕрасымас кодтам Кабардайы, Карачаево-Черкесия, бирӕ кӕдӕм тӕттуис далӕ денджизмӕ дӕр ныччызтӕм сау денджизмӕ. Ютенгри фӕлӕ бынаты мидӕг та нӕм бирӕ. Доллар мӕ Дзимыры ком сис. Дзимыры коммӕ куы ссӕуай, вообще фӕсарӕнтӕй куы ссӕуй, цынӕй куы журай, куы цынӕ бон сепсӕтӕ дӕр хауджысты. Охӕм диссаг бынат, ӕз та ахӕм ранысты нӕ Мӕскуытӕ мӕ нӕ журтал. Хуссар Ирыстоны урссӕр хӕхтӕ алы хатт дӕр дисы ӕппарынц цӕуӕндӕй сӕ рӕсугъддзинадӕй, зыны ссӕуӕн сӕм кӕй у ӕмӕ сын развӕлгъау бамбарын кӕй нӕй уыдӕттӕй. Сӕ сӕрмӕ ссӕугӕ фенӕн ис кӕмтты ӕмӕ фӕзы рӕсугъддзинад, фехъусӕн ис ӕхсӕрдзӕнтӕ ӕмӕ ивылд дӕтты хъӕлӕба. Туризмы ӕппӕт хуызтӕй Хуссар Ирыстоны иу фыццагдӕр размӕгӕнӕн ис хӕххон туризмӕн. Хуссар Ирыстоны туристон фирмӕтӕ бакӕнгӕ махӕн фидарӕй нӕ бон у хӕххон районтӕм алыхуызон туртӕ организаци кӕнын, куыд фыццаг хатт чи цӕуы, афтӕ фӕлтӕрд туристтӕн дӕр. Нӕ Ирыстоны дӕн маршрут. Афтӕ чи куыд осӕва, фена, ӕндӕм исчи куы сӕва фӕсарӕнтӕ. Ӕрмӕст чи сисӕм ӕртӕ къуыдаргомырдӕм. Уӕлӕ шат кӕсу, Ирцъой шат. Ӕви хонын чи афтӕ интернеты фыст у, куыд озеро Призрак. Кӕсӕй кӕдӕм осӕвы, кӕсӕй ӕрбасӕви ничи зоны. Стӕй мӕн астӕуӕй кӕсы къуырис. Ӕви алхатт ӕрвӕй донӕйзаг. Йӕхӕдӕг косӕв шады, уӕддӕр донӕйзагӕй баззайын байда. Мӕджы нӕ хъӕддуне анализ сарӕзтой, мӕджы охӕн донӕн не ссардтой ӕмбал. Дыккаг та се хӕуырдыгӕй дарддӕр косӕвӕй. Ешеджы хъӕу автобус сбадын кодта уырдӕм, читӕ бамбарын кодта дзӕбӕх, мӕнӕ чи зоны уыцы хабӕрттӕ чи аразы, чи сӕ хоты ӕвицӕ, фӕвицӕ нӕ бамбарын кодта. Стӕй Къостови пъалодатӕджы ис, беттӕджы, лӕгӕттӕджы, цъомӕ ныччытӕ, цъоны бынат сын фенын кодта, цъоны хъӕу. Цъонӕн йӕ дон дӕр тынг рӕсугъд дон у, стӕджы нозӕндонтӕ дӕр бирӕ уазалдӕттӕ, стӕджы бубы кӕмттӕ, бубы лӕгӕттӕ фехъуыстаиккат. Хӕуырдӕм дӕр хъӕу саразын, деттӕ басыгъдӕг кӕнын, хъӕуырдӕм схызтӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ туристон фирмӕтӕ цы хӕххон фистӕгон туртӕ сорганизаци кӕнынц, уыдонӕн сӕ фылдӕр вӕййынц Кавказы хӕхтӕ. Хуссар Ирыстоны хӕхты уавӕртӕ фадат дӕттынц хӕххон къахдзоныгъты курорттӕ саразынӕн. Ацы хъуыддагӕн ирд цӕвиттон сты Цъоны хъӕумӕ ӕввахс хӕхты фӕхстӕ, цыран ӕввахс рӕстӕджы фӕнд кӕнынц стыр курорттӕ саразын, куыд бынӕттон цӕрджытӕн, афтӕ туристтӕн дӕр. Дунейы бӕстӕтӕ туристтӕ райсгӕ азы мидӕг бакусынц цалдӕр милуангай сомы. Хохы сӕрмӕ алы къахдзӕф дӕр адӕймаджы кӕны тыхджындӕр, куыд физикон, афтӕ моралон ӕгъдауӕй дӕр. Мӕнӕн тынг диссаг бынӕттӕй, тынг, тынг бирӕ. Кӕдӕм фӕнды, ӕрмӕст уӕларвон дӕр у диссаг. Ӕрмӕст далӕ, далӕ Знауыры дӕр куы усы мӕсгуытӕ дӕр бӕласыл сӕ авдсӕдӕ азахӕм бӕлӕстӕ ис, ялварс жуӕрттӕ, мӕсгуытӕ, Уастырджи кувӕндӕттӕ. Фенын цы хъӕуы. Мӕнӕ коммерческий почтка таразынч, мӕнӕ лӕппутӕ ис, ахӕм лӕппутӕ нӕм кӕдунцӕ, фӕхонун бойдан чиндӕрнцӕ, ссарун бойдан черкӕнцӕ, копекцен бафидун бойдан, мӕ фӕракӕн бакӕн кӕнун бойдан. Мӕнӕ далӕ горӕтмӕ ум тадан иум бали хочеты Мурат. Уымӕ дӕр баззайын бойдан шуйта, ялварцис Мӕскуытӕ жуӕрттӕ башабун цынӕ бойда Усанеты жуӕрттӕ, нӕма ум диссӕгтӕ, куы цӕуай, цӕ феной, уынын сӕ хъӕуы. Мӕ фӕсарӕнтӕ нӕ, нӕ, нӕ ма нӕхи адӕм феной. Хӕххон туризм адӕймаджы ахуыр кӕны йӕ разы ног нысӕнттӕ ӕвӕрын ӕмӕ сӕххӕст кӕныныл. Туризмӕн стыр ӕндӕвдад ис экономикӕйы ахӕм сӕйраг фӕдӕздӕхӕнтыл, куыд транспорт ӕмӕ бастдзинад, арӕзтад, хъӕууон хӕдзарад. Экономикӕйы размӕцыдмӕ туризм цы ӕфтиаг хӕссы, уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ сты тынг стыр. Уыдон куыд бӕлвырд кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ дунейы бирӕ бӕстӕты туризм у размӕцыддӕр фӕдыздӕхӕн ӕмӕ дунеон экономикӕйы йӕ нысаниуӕг ӕппынӕдзухӕй кӕны стырӕй-стырдӕр. Кокойты Анжела Куыдзӕй Тазӕмӕ Остъаты Зауыр информацион рауагъд абон. Спорты зымӕгон хуызтӕ чи уарзы, уыдонӕн фадат фӕзынд къахдзоныгътыл ӕмӕ сноубордтыл абырынӕн. Уый тыххӕй трассӕ арӕзт ӕрцыд Цъоны хъӕуы. Ацы бынатмӕ улӕфт бонты ӕрбацыд бирӕ адӕм. Се хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг дӕр. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн фыццаг хатт фадат фӕзынд сӕ сӕрибар рӕстӕг сатӕг уӕлдӕфы активонӕй арвитынӕн, ӕрдзы рӕсугъддзинадмӕ кӕсынӕн, дзоныгътыл ӕмӕ къахдзоныгътыл абырынӕн. Алы улӕфт бонты дӕр ардӕм ӕрбацӕуынц ӕнӕхъӕн бинонтӕй ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй арвитынц сӕ рӕстӕг. Улӕфӕн зонӕ гом ӕрцыд ацы аз республикӕйы фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты хъӕппӕрисӕй. Есть перспективный бынат митчы постоянно ис трасса у санналыжын именно. Санкотыл дӕр гӕнгоц кӕн, лыжатыл дӕр котоц кӕн. Санкота погода афтӕ ис санкота шай свалатна ротта. Фылдӕр шай свалатта шөйтхэн орс, чем лыжниктан. Лыжниктан цус республикой нам могу. Вола фоллок форста, нам ками фолля ута уже специальный уже канатный дорога, серьезный трасса шай, шалдар километр, дар 4 километр фылдӕр. Анда Зымӕгон улӕфт чи уарзы, уыдоны хсӕн фенӕн ис ахӕм ӕвзонг адӕймӕгты, кӕцытӕ ӕдӕрсгӕ бырынц къахдзоныгътыл, сноубордтыл. Уыдон уыдысты Цӕгат Кавказы ӕппӕт хӕххон къахдзоныгъты курортты ӕмӕ сын ӕхсызгон у, ныр ӕппынфӕстаг нӕ республикӕйы дӕр кӕй фӕзынд зымӕгон улӕфты зонӕ. Бӕллынц, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны дӕр ӕввахс рӕстӕджы фӕзына нӕхи хӕххон къахдзоныгъты курорт. Билератtöттен Красный Поляна дӕттӕн, Ирбусы дӕттӕн, Цейдӕрттӕн, ам ничемӕ шуктар нӕ. Ничемӕ. Ноджы ма джмӕн спонтан мӕ цӕфенджестути, стесачичес мӕ форсуджи кускусуй. Он точно экстремальный, там мӕ сноуборд тетан экстремальный. Бырыджы тынг быры, сноуборд тажы тынг быры, лижа тажы тынг быры. Ӕмӕ афтӕ заджыста мохузӕн дӕр нику. Ӕрбаласын стордӕм, ӕрбаластой дадам шдӕхӕ, мощадын нӕ, мощадын агурынч. Ласын стордӕм. Ордыги валӕмӕ дӕр иши дӕ фидын нӕ хъӕуы. Пештайс палаткатаджи дӕхи сурка. Хуссар Ирыстоны тӕ махавста, нӕ никуы. Абырын кӕй фӕнды, уыдон бирӕ сты. Кӕд Цъоны хъӕуы улӕфӕн зона нырма ацӕугӕ къуыри бакодтой, уӕддӕр. Социалон хызӕгты рӕсугъд ист нывтӕ куы фӕзынд, уӕд информаци уадидӕгӕн айхъуыст ӕмӕ сӕ сӕрибар рӕстӕг ам арвитын кӕй бафӕндыд, уыдон нымӕц бонӕй-бонмӕ кӕны фылдӕр. Бынаты ӕппынӕдзухӕй вӕййы радгӕс дохтыр-травматолог. Уый йӕхӕдӕг нӕ фӕбыры, фӕлӕ ам вӕййы бирӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ ма хистӕр кары адӕм дӕр, ӕмӕ фӕбырынӕй ӕмӕ исты ныццӕвынӕй та хызт ничи у. Уый улӕфӕн зонӕмӕ ӕрбацӕуы йӕхи зондӕй, цӕмӕй бахъуыды рӕстӕджы бакӕна фыццаг медицинон ӕххуыс. Услышал, что такое мероприятие здесь проводится. И учитывая то, что новый вид спорта у нас внедряется, будем говорить так, что в какой-то степени высокотравматичный. И необходимость присутствия медперсонала на таких мероприятиях, считаю, что это необходимо. Как и все здесь присутствующие, просто радуюсь и не могу нарадоваться. Цъоны хъӕуы чи схъомыл, уыдон ӕрымысыдысты, ам хохы фарсыл сӕхи арӕзт къахдзоныгътыл куыд бырыдысты, уый. Фӕлӕ ныр хъӕутӕ федзӕрӕг сты, ам ма ныр баззад хӕрз цъус сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕд. Ныр уыдонӕн ӕхсызгон у, сӕ райгуырӕн комы ногӕй адӕм кӕй фӕзынд, кӕй та дзы айхъуыст сывӕллӕтты худт ӕмӕ хистӕр кары адӕмы хъӕлдзӕг хъӕлӕба. Ӕз ам бирӕ хатт уыдтӕн уже, хен уже и четвертый хатт ӕрбацыдтӕн ардӕм. Мӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ Ашы хъазӕн бынаты мын у тынг джах. Мах ӕз мӕ фыд ма ме фсымӕрмӕ мӕхӕдӕг ӕрбацыдыстӕм ам дзоныгъыл абырынмӕ. Ам сывӕрдтой палаткӕтӕ дӕр, цыран зымӕгон улӕфтуарзджытӕн фадат уыд сӕхи схъарм кӕнын ӕмӕ тӕвд кофе кӕнӕ цай бацымынӕн. Тыбылты Эльвира, Коцты Зӕринӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Гениалон уырыссаг поэт Александр Пушкины ном ӕрымысыдысты Цхинвалы, уый фӕмард 182 азы размӕ. Поэты цырты размӕ ӕрӕмбырд сты йе сфӕлдыстады табугӕнджытӕ. Мысӕн мадзалы тыххӕй у Гобозты Агуындӕйы репортаж. Уӕрӕсейы историйы дӕсӕм февраль у фыдохы цауы бон. Ацы бон 1737 азы 37-аздзыдӕй поэт Александр Сергейы фырт Пушкин дуэлы мӕлӕтдзаг цӕф фӕуыны фӕстиуӕгӕн ахицӕн йӕ цардӕй. Абоны мысӕн мадзал уагъд ӕрцыд Цхинвалы Пушкины номыл скверы. Ам ма поэтӕн ӕвӕрд ис цырт дӕр. Пушкины мӕлӕн боны ам ӕрӕмбырд сты литературон генийы курдиатӕн табугӕнджытӕ, горӕты фӕндзӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ, Хуссар Ирыстоны Россотрудничество минӕварады кусджытӕ, афтӕ ма уӕрӕсейаг зонад ӕмӕ культурӕйы центры минӕвӕрттӕ. Поэты амӕлӕтыл 182 азы сыххӕсты боны уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты ассоциацийы президент Тедеты Залина банысан кодта, Александр Сергейы фырт Пушкин уырыссаг литературӕмӕ цы хайбавӕрд бахаста, уый нысаниуӕг. Уый ма радзырдта, Пушкин кӕм ахуыр кодта, уыцы Царскосельский лицей бабӕрӕг кӕнын кӕй бантыст, уый фӕдыл дӕр. Впервые увидела Царское село, Царскосельский лицей, где воспитывался Пушкин, комнаты, где проходили классные занятия, музыкальные занятия. Мы с Беллой Владимировной писали. писательницей гуляли по аллеям Царского села и бесконечно вспоминали юного Пушкина, который уже тогда... Я видела и его могилу в Святогорском монастыре, и я согласна, что у холма его могилы открываются какие-то необыкновенные дали, мысли, рассуждения, веры в светлое. Фыссӕджы тыххӕй мах фыццагдӕр фехъусӕм чысылӕй, уый фӕстӕ та йе сфӕлдыстадимӕ базонгӕ вӕййӕм скъолайы ахуыр кӕнгӕйӕ ӕмӕ йӕ нӕ бон нал бавӕййы ферох кӕнын. Ахуыргӕнинӕгтӕ кастысты поэты фыст уацмыстӕй сӕ уарзондӕр рӕнхъытӕ. Я памятник себе воздвиг нерукотворный, К нему не зарастет народная тропа. Вознесся выше главою непокорной Александрийского столпа. Наша ветхая лачушка и печальна, и темна. Что же ты, моя старушка, приумолкла у окна? Или бури завыванием ты, мой друг, утомлена? Или дремлешь под жужжанием своего веретена? Сергей Скворцов банысан кодта, зӕгъгӕ, Россотрудничествойы минӕвӕрттӕ ацы бонты ахӕм мадзӕлттӕ фӕуадзынц ӕппӕт дунейы дӕр. Мне очень приятно в Южной Осетии, что здесь не мы проводим, не мы инициаторы, мы Россотрудничество, мы только поддержали апрел Южной Осетии в этом мероприятии. Мне, как россиянину, очень приятно, что здесь чтут память великого русского поэта, хотя он вырос из этого звания великий русский поэт. Это жемчужина всего мира. Все люди, независимо на каких языках они говорят, независимо где они живут, все люди практически на своем родном языке читали, знают и помнят Пушкина. Уырыссаг литературӕйы гени Александр Сергейы фырт Пушкины фыст уацмыстӕ цӕвиттойнаг систы ӕрмӕст ныры фӕлтӕрӕн нӕ, фӕлӕ ма фидӕны литератортӕн дӕр. Йӕ номыл рахуынд ӕрцыдысты уынгтӕ ӕмӕ фӕзуӕттӕ, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ, театртӕ, библиотекӕтӕ, бирӕ бынӕтты ӕвӕрд ӕрцыдысты цыртытӕ. Ӕрвылаз дӕр дӕсӕм февралы ссарынц поэты рухс ном. Мадзалы фӕуды йӕ хайадисджытӕ Александр Сергейы фырт Пушкины цыртыл сӕвӕрдтой дидинтӕ. Гобозты Агуындӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд. Абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Хуссар Ирыстонаг спортсментӕ фыццаг хатт хайад райстой ленкӕнӕнӕй Ессентукийы уагъдцӕуӕг турниры. Уыдонӕн уӕд хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Цхинвалмӕ цал майданимӕ ӕрыздӕхтысты, уый тыххӕй у Битеты Иринӕйы репортаж. Ӕстӕм фарастӕм февралы Ессентуки уагъд ӕрцыд ӕрвылазон гом турнир ленк кӕнынӕй, кӕцы уагъд цыд Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт тренер Алексей Клюкины номыл. Турниры Хуссар Ирыстонӕй хайад райстой 14 сывӕллоны, кӕцытӕ уыдысты 10 ӕмӕ 11 аздзыдтӕ. Ахӕм серьезон турниры хайад райсын спортивон галуан Олимп-ы хъомылгӕнинӕгтӕн у фыццаг къахдзӕф. Ставропольский край, Ессентуки, они традиционно проводят вот этот турнир среди детей. Конечно, когда они были у нас на соревнованиях, они были в восторге от наших плавательных бассейнов. И, конечно, нам сразу же поступило приглашение на участие в их турнирах. В принципе, очень уговаривал Черкесск приехать сразу после этого турнира в воскресенье к ним на соревнования, потому что очень сказал, нравятся ваши пловцы, приезжайте, давайте к нам. Очень уговаривал, но, естественно, мы отказались, потому что это не было в наших планах. Так что, конечно, когда видят соперников достойных, то поступают приглашения. Только в соперничестве будет рождаться результат. Только соперничество двигает спортсмена к тренировкам и к трудолюбию, к полной отдаче на тренировках. Только соперничество. Поэтому те, ну как, может быть, ошибки, которые были, они тоже меня мотивируют на определенную работу. Ну, а дети, в принципе, я детьми очень довольна. 11-аздзыд Тыджыты Диана турниры иу хатт бацахста дыккаг бынат ӕмӕ ӕртӕ хатты та ӕртыккаг бынӕттӕ. Ӕвзонг спортсменкӕ йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй йын ӕнӕзонгӕ бассейны ӕрмӕст зын архайын нӕ уыд, фӕлӕ ма йын зын уыд психологон ӕгъдауӕй дӕр. Фӕлӕ йӕ тыхтӕ ӕрӕмбырд кӕнгӕйӕ, уӕддӕр йӕ бон ссис призон бынӕттӕ бацахсын. Соперники были очень сильные в турнире, и мне надо было сил много приложить, чтобы добиться этих медалей. Мне нелегко было там, ну, пока первый день я плавала, и, ну, мне Страшно было чуть-чуть, но потом я второй день привыкла и хорошо проплыла. Турнирмӕ нӕ командӕ равдыста бӕрнон ахаст. Сӕрмагондӕй самал кодтой футболкӕтӕ национ символикӕимӕ. Дарддӕр дӕр сӕ зӕрды ис ӕхсӕнадӕмон ӕмвӕзадмӕ рахизын ӕмӕ Мӕскуыйы ввахс рӕстӕджы цы ерыстӕ уагъд цӕудзысты, уыдоны хайад райсын. Битеты Ирина, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 4 градусы уазал. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 4 градусы уазал. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 8 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.